Цӕгат Ирыстоны паддзахадон университеты разамынд ӕмӕ ахуыргӕнӕндӕтты фембӕлдысты Гамалейы номыл центры биотехнологиты лабораторийы разамонӕг Сергей Ольховскиимӕ. Бӕстонӕй ныхас кодтой ӕмгуыстады пъланыл. Фӕнд кӕнынц мыстытӕ, уырытӕ, хӕлынбыттыртӕ ӕмӕ джыбытӕ республикӕйы иртасын, цӕмӕй сбӕрӕг кӕной, цы хӕцгӕ низтӕ парахат кӕнынц, уый. Ацы куыст ӕххӕст кӕнынц ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады паддзахадон хӕслӕвӕрдмӕ гӕсгӕ. Ныридӕгӕн уал ӕмгуыстады фарста сӕххӕст кодтой Астраханы областимӕ, стӕй Поволжьейы регионтимӕ. Большое впечатление мое от, этого, от этой конференции заключается в том интересе, который был проявлен руководством на самом высоком уровне и сотрудниками университета. Это все очень приятно, и я надеюсь, это будет плодотворное сотрудничество. Ориентировочные, набросочные исследования будут проведены. Вот Сергей Владимирович как раз-таки приехал для того, чтобы ознакомиться с ситуацией, посмотреть, что мы можем, что мы умеем, что мы не умеем, дать какие-то советы, поправки, внести свои коррективы в нашу работу. И я очень надеюсь, что эта работа будет продолжена.